Bonjour mes chers élèves, ça va, j'espère que vous allez bien. Alors مرحبا بكم ان شاء الله في واحد الفيديو اليوم جديده كونسيبت جديد اللي غادي نبداو فيها تحضير الامتحانات او مباريات ولوج المدارس العليا اكزاكتومون مباراة ولوج المعاهد العليا للمهن التمريضيه داكوغ يعني الناس اللي باغيين يدخلوا لي زانفيرميير الميديسين جو سي با الميديسين ماشي فرونسي ولا لا مي لي زوتر c'est-à-dire les autres concours اللي تيكون فيهم مهن التمريض فتكون فيهم اللغه الفرنسيه. الميديسين تا هو فيه اللغه الفرنسيه غير هو واش كاينين دي ريغل يعني لي ريغل ديال اللغه ما عرفتش. مي واحد التلميذه كان صيفطت ليا هاد يعني الكونكور وانا خديت منه ما يتعلق باللغه الفرنسيه بيان سور داكشي اللي عنده علاقه بالدومين ديال الميديسين فانا ما متخصصش فيه وما كنعرفش اذا ما يمكنليش نهضر في شي حاجه اللي ما عنديش يعني فكره عليها. مي يعني لي كيسيون اللي لقيتهم عندهم علاقه باللغه الفرنسيه فجلي نوطي هنايا جي نوطي غير كيلكو كيستيون. سي فوز ايمي لا فيديو وكان في لي كومونتير اللي باغيين دوطخ سيونس غادي انا لا بروميير سيونس سي فو ديزيري دوطخ سيونس n'hésitez pas à me le dire في les commentaires وغادي نكملوا ان شاء الله الحصص المتبقيه. بون هنا خديت كما قلت لكم خديت بزاف ديال بون باش نشرح لكم الامتحان تيكون على شكل كو سي ام تعطيك واحد الفراز وتعطيوك بزاف ديال 4 شوا انت كتختار. اول سؤال اللي لقيته هنايا في الكونكور هو ce n'est qu'au moment de que tu te rends compte du prix de la santé. بمعنى انه راه في الوقت ديال شي حاجه انك كتعرف te rends compte du prix de la santé انك كتعرف بحق الصحه. بيان سور حنا وقتاش كنعرفوا بحق الصحه ملي كنكونوا مرض الواحد اللي كيكون مريض ولا هونديكاب ولا هادي كيعرف راسو بانه الصحه بحال تنقولوا ديك الصحه تتاج فوق رؤوس الاصحاء لا يراها الا المرضى. ما عرفتش واش المثال صحيح ولا لا مي دوكو راه سي سا سكيل فول دير لي شوا اللي عاطين هنا عاطين لا جوا لا ريشيس لا مالادي ou la force. La richesse, la force, la maladie ou la joie. Bien sûr, هنايا اللي غادي تختار هنا هي la maladie. La maladie. إذا فوق المرض كنعرفوا لو بري الثمن ديال الصحة ديالنا. Alors الثانية la deuxième personne du singulier du présent de l'indicatif du verbe éteindre. Bien sûr هنايا عندك لو فيرب éteindre وخصك تعرف لا كونجوغيزون ديالو c'est-à-dire لا كونجوغيزون ديالو. فهنا تكون حافظ لا كونجوغيزون tu bien sûr de la deuxième personne du singulier هي tu. Éteindre c'est éteint. Tu éteins. Tu éteins. Très bien. 3. Quelle est la conjugaison du verbe rendre à la première personne du pluriel في الفيتور antérieur؟ هما راه عندنا بزاف ديال الاقتراحات وانت كتختار tu choisis. Bon, la première personne du pluriel هي nous. الفيتور antérieur شنو كيخصنا l'auxiliaire ou تيخصنا le participe passé. Le verbe rendre j'ai rendu اذا تمشي مع le verbe avoir. Mais non, l'auxiliaire se conserve le futur antérieur, plutôt futur simple. Donc nous aurons le verbe avoir, nous aurons rendu. Donc le choix ديال la bonne réponse. Que signifie le verbe abjurer? Le verbe abjurer est là, c'est-à-dire qu'est-ce qu'il demande? Il demande un synonyme. C'est-à-dire le synonyme du verbe abjurer. On demande son synonyme. Très bien. Alors abjurer, on a bien nabdh. Hein? Alors, ma bien les réponses les comme il y a renier. Renier. D'accord? Renier. Très bien.
verbe intransitif هما عاطينكم دابا هما هنا انا غير بغيت نشرح لا ريغل مي نورمالمون هما عاطينكم بزاف ديال الفراز وقالوا لكم فينا هو اللي كيكسبريمي وبيان فينا هو لو فيرب اللي intransitif. Le verbe intransitif, c'est un verbe qui n'admet ni complément d'objet direct ni complément d'objet indirect. C'est-à-dire le verbe le verbe intransitif موراه ما تلقى لا complément d'objet direct ما تلقى complément d'objet indirect mais كنلقى CCL. نعطيك مثال. Je pars à la plage. Je pars à la plage. Je, pronom, sujet. Par verbe, à la place c'est un CCL. إذا هذا c'est un verbe intransitif. علاش ما تابعوش COI ولا COD. J'ai envoyé une lettre à ma mère. Ou là, j'ai envoyé une lettre. J'ai envoyé quoi? Une lettre. Une lettre, c'est un complément d'objet direct. C'est-à-dire que j'ai envoyé, c'est un verbe transitif. Et dans le verbe intransitif, le verbe limité, le complément d'objet indirect, le complément d'objet direct. Mais qui le verbe, le complément d'objet, le complément circonstanciel. Soit de lieu, de manière, de ton, de cause, de conséquence, et ainsi de suite. Bien sûr, les barrières de chez Haja, dans le commentaire, le gérondif est utilisé pour exprimer. إذا بمعنى وقتاش كنستعملوا الجيرونديف هنا عطيني بزاف الاختيارات خصك تختار واحد. بون نعطيك انا مثلا نقول je regarde la télé en mangeant une pomme. Je regarde la télé en mangeant une pomme. C'est-à-dire je regarde la télé كنشوف la télé et je mange en même temps. C'est-à-dire le gérondif exprime la simultanéité. شنو هي la simultanéité؟ هي deux actions en même temps. كندير جوج حوايج في نفس الوقت. نعطيكم مثال en mangeant هذا راه فيرب وهذا راه جيرونديف هو en plus le participe présent en plus le participe présent. إذا qu'est-ce qu'il exprime? La simultanéité la simultanéité c'est deux actions qui se passent en même temps. Un pronom réfléchi est bon هما كانوا عاطينكم pronom réfléchi اختيارات عاطين démonstratif possessif pronom relatif وعاطين واحد اخر. ديك الاخر شنو كتقول؟ بان لو pronom réfléchi هو كي renvoie à celui qui a fait le sujet. نعطيك مثال je me suis lavé le visage هذيك مو il revient à moi انا غسلت le visage ديالي براسي انا غسلت براسي. C'est-à-dire que le pronom réfléchi, c'est-à-dire il renvoie à celui qui a fait l'action. Hein? Exactement le sujet. Comme مثال. Je me lave. Le pronom réfléchi. C'est-à-dire, qu'est-ce que j'ai lavé? Moi-même. Qui? Moi. إذا نتمنى تكون هذا الفيديو نفعتكم شوية. هذه ما هي إلا بارت الأولى ديال الكونكور. سي جامي كنشوف بأنه كاين تفاعل مع الفيديو غادي نزيدكم إن شاء الله الحصة الثانية والثالثة. هذا فيما يخص المباراة. بيان سور الواحد كيمشي على غرار هذا يعني إلى هذه خصنا نراجع كونجوغيزون خصنا نراجع لا غرامير شوية الفوكابولير et ainsi de suite. Alors je vous souhaite bon courage et on se verra Inch'Allah في une autre vidéo. Inch'Allah. Merci mes chers amis.